êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dŭm ih hmư̆ sang đŭng sa blôi Đêm Trăng News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh jih jang klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă, knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai, knŭk kna Yuăn klin bi răm bi rai djuê ana drei, snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh jih jang klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin, snăn drei ƀuh si ngă. Snăn Yuăn lač đến nỗi dŏ msĕ si Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ Antony Blinken lač kơ knŭk kna klin ya bruă ñu ngă jhat. Ƀiădah ai Yuăn klin msĕ si dŏ rei dlê đưm nă, ala tlăn phĭt mâo mđing ôh. Ih ƀuh yơh. Mâo mđing ôh êdi. Snăn yơh jih klei mâo mđing, jih klei ngă anăn si ngă. Snăn drei ƀuh ala tlăn, kâo tuôm ƀuh ala tlăn, ih hmô ala tlăn sĭt hŏ. Ƀuh leh ñu, jah leh anôk ñu, pŭ leh klŏ, gŭ klŏ anei ñu dôk anôk êa khăt dơr, anôk êa kdâo drai. Mhing tinăn ñu bhung mâo đuĕ. Trưng ung hbia ti giê trưng mă brei giê găt mtam yang ua. Mah đañ biêng brei ñu. Čah kŏ ƀiă ñu lŏ nao dôk anăn ñu čŭt mnŭk êa anei. Snăn mơh Yuăn anei. Ih dlăng dŏ bruă ñu ngă anăn jing si ngă, ih ksiêm mĭn, ih dlăng bruă ñu ngă. Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ lên tiếng. Leh anăn drei ƀuh Ủy ban dŏ nhân quyền dŏ quốc tế, tự do tôn giáo lên tiếng. Brei ih ba wĭt phung anei, msĕ si Y Pum Ƀuôn Yă. Leh anăn drei ƀuh Y Azik, leh ya ih bi mdjiê Y Pum Ƀuôn Yă. Mâo mđing ai. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh si ñu čiăng knhal tuč. Ñu pia cái sự trừng trị đích đáng phung aduôn aê dŏ anăn yơh ñu čiăng. Snăn yơh jih jang klei ñu ngă. Kâo dôk dlăng hŏng boh blŭ amâo mâo lŏ năng ôh. Ñu amâo lŏ hmư̆ ôh mtam. Hŏng năng ñu hŏ bom Mi anăn năng yơh, hŏ bom B-52 anăn năng. Msĕ snăn. Drei ƀuh ênguôt snăk. Ih dlăng wĕ. Snăn yơh anak Đêga čư̆ čhiăng drei ƀah knap lĕ, ƀah mñai lĕ, ƀah ƀiă lĕ, si ngă ñu ngă kơ drei. Ñu brei ih triệt sản anei. Ñu mă hĕ lăn ih anei. Ñu mâo lăn čhĭ ñu msĕ si ti huyện Cư M'gar ƀuh yơh. Một lô 10 héc ñu čhĭ dơ̆ng mơ̆ng 2 tỷ rưỡi truh kơ 3 tỷ. Ñu tui hlue hŏng dŏ noh êa. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, lăn anăn lĕ hàng nghìn, hàng nghìn hecta lăn dŭn knuih aê đưm drei, phung djuê ana drei, ti ƀuôn lan, ti ƀuôn êa măp. Ih ƀuh yơh, amâo djŏ lăn ñu. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, si drei bi mĭn čiăng mâo mă wĭt lăn ala drei. Snăn drei akâo brei drei jhŏng sa ai mđrăm mbĭt. Ñu pia trí khôn ngoan, sự khôn ngoan snăn kơ drei dưi. Ƀiădah drei ƀuh mơh, kâo ƀuh mơh jing amiêt awa drei. Kâo hmư̆ mơh mmuôn adei drei ñu lač. Sĭt ih ngă đơn, ih kiện cáo phung Yuăn klin. Êlâo êdei, Yuăn lač đi đêm có ngày sẽ gặp ma. Ih ƀuh yơh. Ih phải nhanh tay lấy mất, Yuăn lač. Si Yuăn lač. Bay xa cao chạy, cao chạy bay xa. Ih ƀuh yơh, ih phải đuổi yơh. Ƀiădah amâo đuổi ôh. Knhal tuč Yuăn nao tuč hĕ mliêt. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei ƀuh. Ñu pia knhâo mơh, jing ñu knhâo, ñu kiện, ñu ngă đơn. Ƀiădah chậm hiểu jing. Ñu amâo hiểu ôh kết quả kơ ñu kết cục, ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei ƀuh, ênguôt snăk amiêt awa khua mduôn drei. Sĭt leh ngă lĕ, êlâo dê ñu mă ih kơ pô. Ƀiădah, sĭt leh ih ngă lĕ ih đuĕ yơh, đăm êlâo dôk. Snăn kơ ñu tlaih jing, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ênguôt snăk. Ih dlăng wĕ tar ƀuôn êlan djuê ana Đêga hruê anei. Klŏ nư hơăi. Msĕ si ƀai mmuñ Việt Nam Cộng Hòa lač anăn: Gia tài của mẹ một rẫy đầy nợ. Gia tài của mẹ một núi nợ nần. Gơ̆ arăng mmuñ lĕ gia tài của mẹ ruộng đồng khô cằn. Gia tài của mẹ nhà cháy từng hàng. Anei mâo. Gia tài của mẹ một núi nợ nần. Gia tài của mẹ một rẫy đầy nợ. Một núi nợ nần jing sa boh čư̆ mtam nư Đêga Yuăn bi mjing djŏ mơh. Hlei ngă nư Yuăn. Ih ƀuh yơh. Gia tài của mẹ một rẫy đầy nợ, sa boh hma mtam yơh. Ih mĭn lah. Djŏ gơ̆ mmuñ kơ gơ̆, gơ̆ mmuñ kơ jih jang drei gơ̆, ƀiădah gơ̆ lač kơ gơ̆ drei săng jing. Chế độ cộng sản là như thế. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh ênguôt snăk drei dôk dlăng. Si drei ngă čiăng bi tlaih nư klei. Leh si drei ngă, drei čiăng Yuăn klin kdŭn đuĕ mơ̆ng ala dap kngư čiăng. Diih kâo jih jang sa em rơmbĭt. Drei jhŏng. Leh anăn drei dlăng ti anôk klei djŏ. Ih ƀuh yơh, tơ mâo sa čô ñu ngă bruă anăn hŏng klei djŏ. Snăn kơh ti tluôn ñu djŏ jih yơh. Drei tŭ kơ klei djŏ anăn, drei gưt kơ klei djŏ anăn, drei srăng hdĭp mbloh. Ƀiădah sa čô anăn ñu ngă bruă soh, ñu lač ñu djŏ, ñu trŭt ih nao êlan soh, ăt ih thâo mơh gơ̆. Ăt ih thâo mơh gơ̆, ih đăm nao jing soh. Soh lĕ mâo pô thâo dŏng ih ôh, jing ih soh. Ñu mnao, drei ƀuh msĕ mniê anei kơ tluôn. Chỉ có chờ chết thôi, Yuăn lač. Ih ƀuh yơh. Ya ngă, mâo pô nao jing ih soh. Pirat hlei lĕ jhŏng lĕ. Ih ƀuh yơh. Lač ñu, anei pirat, anei pirat, pirat. Aduôn aê ñu mlač snăn. Mâo, mâo ñu lač. Ƀiădah ih dlăng ñu mnao dih ih thâo. Snăn ñu, snăn yơh, dleh snăk. Sĭt leh pirat. Drei ƀuh. Ñu pia cả thế giới, kể cả tổng thống ih đã là hình sự. Jing cấm vận ih các nước thế giới, ih amâo dưi lưu hành ôh. Ƀuh yơh, ih đã là hình sự, hình sự pirat ih ñu. Snăn yơh, jih jang drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn, drei ƀuh hruê anei, klei čang hmăng drei dôk mâo mơh. Ƀrư̆ hruê, Yuăn klin ktư̆ juă. Ƀrư̆ mơh lu bản báo cáo. Ƀrư̆ lu bản báo cáo. Ƀrư̆ mơh aduôn aê ur nao kơ diñu. Msĕ si ñu ngă jhat ƀai kơ Y-Bum Ƀuôn Yă dơ̆ng mơ̆ng năm 2018, 14 thŭn. Kơ Y-Azik, kơ Y-Vô Niê. Ƀuh yơh. Leh anăn kơ Y-Krêč Ƀuôn Yă, kơ Y-Bum Ƀuôn Yă, truh kơ klei djiê. Ñu mâo klei soh leh. Ƀiădah aduôn aê ih mưt snăk ih dlăng msĕ pui ƀơ̆ng hĕ mô. Nhưng mà ñu nhanh nhất, thâo tuč, kăp dlăng. Ti mmông ñu srăng mkra, ñu lač yơh. Anei ih ngă, anei ih ngă, anei ih ngă. Msĕ snăn. Snăn yơh hruê anei, ƀrư̆ ƀrư̆ leh ñu dơ̆ng ngă lăm. Ih dlăng, hlăm djăp mta arăng nao. Hàng hóa Việt Nam, ñu ngưng leh xuất khẩu pơ čar ñu, djăp mta arăng nao. Ya ngă, drei ƀuh mrâo anei msĕ si boh sầu riêng. Boh sầu riêng anei lĕ, chính dŏ Việt Nam ñu blei. Ƀiădah boh sầu riêng lĕ, boh sầu riêng Trung Quốc, mác jing mác Việt Nam. Nao čĭ lĕ čĭ kơ Mi, ih ƀuh yơh. Snăn Mi ñu thâo mtam. Dah akan msĕ mơh. Hlăm akan, hlăm čĭm. Ñu nao mă đoh Malaysia dih akan. Leh ñu ba dưm mác Việt Nam, ñu nao čĭ kơ Mi. Ƀuh yơh. Snăn Mi amâo blei ôh. Mi brei ñu chứng minh nguồn gốc cá, akan anăn ti anôk. Cá đó xuất phát ở đâu, arăng thâo leh arăng. Snăn djŏ ôh ñu nao tlĕ akan Malaysia, akan Singapore, akan Philippines, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh jih jang dŏ anăn ñu amâo mâo qua mật quốc tế ôh. Msĕ snăn. Snăn yơh, Việt Nam êlâo leh anăn êdei. Ñu pia jih jang bruă ñu ngă, Mjeh ñu rah ñu ngoại giao cây tre. Ka Amêrik čiăng ngă ôh. Sĭt anei ñu mâo gưt, jing Amêrik srăng čăm ñu. Amêrik srăng mâo biện pháp. Jih jang mnuih dưi ñu ngă. Ƀiădah đối với hŏng Amêrik lĕ, tơdah Amêrik đuĕ kbưi mơ̆ng ñu, amâo mâo dŏ ñu lŏ mâo. Nợ nần khủng hoảng ñu. Msĕ snăn. Snăn ya ngă, nao hŏng Mi. Djăp bruă ih ngă. Tơdah ih thua lỗ, Mi ñu xóa nợ. Không những nước ih ôh, 42 nước dơ̆ng mơ̆ng châu Á truh kơ châu Phi, ñu dưi xóa nợ, ih mĭn lah. Amâo mâo ƀuôn ôh. Snăn mơh jih jang klei anăn, ya ngă. Snăn kơ klei knŭk kna klin ktư̆ juă, ngă jhat ƀai, plah mă lăn ala djuh drei, bi mdjiê drei, drei ƀuh si ngă. Snăn yơh, tơl Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ lên tiếng ñu kăn đing rei. Ƀiădah êlâo leh anăn êdei mmông kơ ñu jih leh. Tinăn arăng srăng bi mklin. Ya ngă ñu bi mdjiê čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê, drei ƀuh leh, msĕ si Y-Bum Kniă. Ñu srăng mtuh phung čô anak Aê Diê, êrah phung kpă. Dĭng buăl Aê Diê, ñu amâo dưi ôh, msĕ snăn. Ñu mtuh êlâo êdei. Ya ngă, lu leh klei soh ñu. Arăng bi mklin nao, mklin nao, ñu srăng mtuh, msĕ snăn. Ñu amâo dưi dôk snăn ôh. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đing hmư̆ sang đŭng sa blŭ đĭng răk niu, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Dega tuôm êrah leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang drŏng. Knŭk êna, knŭk êna, lăn ya wang čar Dega ñu. Knŭk êna, knŭk êna, čar Dega ñu.